Klasing-klasing ko. Praise God. Thank you, Lord. Hallelujah. Praise God. Ang ginahangyo, Brother Bones, opening prayer. Praise the Lord. Praise Hallelujah. God. Hallelujah. Salamat Ginoo sa joy, Yes, sa God. unity, Yes, sa love o God nga kanunay nimong gipahigayon sa matag usa ka kinabuhi Ginoo. Lord, salamat Ginoo sa panaghiusa kanunay Ginoo. Especially sa gugmal gyud Lord God. Amen. Samtang kami magasugod niini nga buluhaton Lord God, let the joy, let the love and unity bind us Lord. Salamat Ginoo nga ikaw Dios magaproteksyon kanamo atay kami kanunay ug kalipay ug uban namo ang imong presensya kanunay Ginoo. Salamat Ginoo ug bisan pa Lord aduna kami makuha niini nga buluhaton ug makapalig-on kini sa among pag-alagad diha kanimo. Dalaygon ka sa walay katapusan o Dios. Bless us always in Jesus name. Amen. Amen. Praise God. Akong